Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál Mariangelina Sarmento hateten, Ministériu Saúde iha ona programa hodi halo tratamentu ba moras HIV/SIDA sein diskriminasaun. Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál Mariangelina Sarmento hato'o asuntu ne'e hafoin plenária iha uma fukun Parlamentu Nasionál Dili, segunda-feira, loron 26 fulan Setembru tinan ne'e. Tanba ne'e família ka inan-aman presiza halo tratamentu pesoál saúde bainhira moras HIV/SIDA, tanba moras ne'e difisil atu kura. Di'ak, ne'ebé inan sira ne'ebé maka iha moras ida-ne'e, kuandu sira detetadu pozitivu ho HIV/SIDA, sira tenke bá halo tratamentu, sira tenke lori sira-nia oan sira. Para bele hatene dehan, kuandu tama ona iha AIDS, ne'e difisil atu hetan ita bele tratamentu difisil. Maibé kuandu iha faze HIV, entaun ne'e Ministériu Saúde iha programa regulár ne'ebé sira iha ona durante ne'e, atu bele ajuda sira ne'ebé iha HIV ne'e, atu halo tratamentu, i tratamentu sein diskriminasaun. Dala barak mós, ita-nia populasaun, pasiente sira afetadu, pozitivu, bá halo tratamentu, sira mal trata, linguajen ke la di'ak, husi pesoál saúde. Balu sira dehan, oh, tanba ó maka, inan maka, linguajen ke la di'ak. Dala ruma pasiente pozitivu HIV/SIDA bá halo tratamentu iha fasilidade saúde, hetan tan maltratamentu ho linguajen ladún di'ak husi pesoál saúde. Reportajen Celestina Falo, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.